Que s'est-il passé pour Doge ce mois-ci? Ce mois-ci c'est pas passé grand chose, enfin depuis la sortie de l'album on s'est pas trop vu. On est tous retournés un petit peu à nos vies à nous, et moi j'étais plutôt présent pour les Bigger Than Life. J'ai retourné un clip avec eux, avec mon acolyte Pierre avec lequel on a fait tous les clips pour Doge justement. Quel est votre programme et le programme pour l'été? Alors notre programme pour l'été, dans quelques jours là on va aller jouer aux Canaries, on est invité sur un festival, le Hard Skull Fest, donc je pense que ça va être sympa. Là on est en train de protéger la case de rack qui contrôle tout notre set live. C'est la pièce un peu la plus importante, tout ce qu'on a mis aux Canaries. On le protège pour être sûr qu'il n'y ait aucun problème pendant l'avion. Regarde si ça fait la même taille. Oui ça c'est en deux papier. Mais mec, chez les Gilron il y a toujours tout ce qu'il faut mec. C'est inespéré. Du coup tu l'as mis à l'extérieur ou à l'intérieur? À l'intérieur, ok. Est-ce que tu essaies de repousser l'extérieur ou est-ce que tu essaies de... Est-ce que tu te protèges de l'intérieur ou de l'extérieur? C'est ça. Première C'est la question qui est La question se pose Israël depuis beaucoup de temps. Moi, histoire de Corse, c'est un petit peu le truc. On n'a pas réservé de parking 3 jours avant ou 3 heures avant. Du coup, on prend le risque de se garer dans une zone non autorisée pour les véhicules, et puis on verra bien si à notre tour il y a encore la caisse, et on n'a pas eu de problème. Alors qu'est-ce qui se passe, Guy? Il se passe qu'on est des blaireaux, Ah yes. qu'on est arrivé pour l'embarquement trop tard, pensant qu'on était large. On est arrivé, on était bien, on fanfaronnait de ouf. Et en fait, voilà. On a pris une petite boisson, Voilà, un petit Kit Kat. c'est ça. Et ouais, du coup là c'est complètement le speed, on a dû balancer des guitares en soute alors qu'on pensait qu'on allait les garder avec nous en Ils cabine. sont pas gaffés. Elles sont pas gaffées, c'est la grosse merde, je pense qu'elles vont être jetées comme ça dans l'avion. Et là en fait le système d'Iberia plante, donc on peut pas payer la taxe, le surplus dû à ces bagages en soute. Et notre avion décolle dans 5 minutes maintenant. Bon, Et on n'a pas fait l'embarquement encore. c'est bien, on vient d'entendre le last call là. Dernier appel pour embarquer. C'est ça. Et bon, on n'y est pas quoi. Donc il va On va pas falloir. passer le Voilà, portique. c'est ça quoi. Pour l'instant. Ouais on a réussi in extremis. La moitié a réussi. La moitié du groupe est arrivé dans l'avion mais il manque encore Pablo. Il manque encore Pablo et Rémi qui sont coincés, qui étaient coincés aux douanes. Ils sont tombés sur le camper de Pablo et ils ont commencé à le déballer et tout. Mais c'est vrai, Ouais, ouais. Je vais absolument voir quand ils vont arriver, mec. Ça va être fou. Ça c'est Il va chaud. être sûr. Moi ça me donne la gaule cette sensation là. La dune du Milan a gagné à se tenir. Là il y en a du sable mon pote. Bah là on vient d'arriver à notre appartement, on est en face de la mer. Il y a les montagnes juste derrière, donc ça, je pense qu'on va se mettre bien. Ça sent la moule là. Ça sent Ça fait trop plaisir. Alors mon Guitou, Bah, je suis ravi. ah ouais là, Je suis très content. Voilà. On est aux Canaries avec un appartement à vue sur la mer. elle est bonne hein. We're
Il va se casser lui, c'est sûr. Oh! Mais qu'est-ce que c'est donc? Mais qu'est-ce que c'est donc ça? Faites des suggestions dans les commentaires pour deviner ce que c'est. On connaît ce genre de chanteur. Tout est sûr. Tout est enregistré. Tout est enregistré. J'adore les micros. J'adore les micros. Ça zouk de ouf. Je suis pas sûr que ça se joue. C'est chouette. Pourquoi t'étends les draps? Parce que j'ai pensé qu'il méritait un petit coup de fraîche, que ça rentre sur le service. Ouais, c'est ça, ouais. Alors Guy, tu kiffes cet endroit là? Tu viendrais passer tes vacances? Non. Pourquoi? T'as quelque chose contre les Allemands? Non, j'ai rien contre les Allemands, mais là c'est quand même trop. C'est très luxueux, mais ça manque un peu d'âme. Ça manque de quelque chose qui fasse un peu authentique. On a l'impression que c'est juste là pour dépenser de l'argent. J'ai l'impression d'être à Vegas sans être à Vegas. Ah ouais, Vegas, Ouais. ça va trop donner cette impression aussi. Et toi Cédric, tu viendrais passer tes vacances ici? Ouais, il y a moyen, ouais. Et j'ai pas encore trouvé les bonnes vagues à surfer. Et apparemment c'est réputé, donc ouais, carrément, je serais chaud. Et ce serait pas pour aller dans ces grands hôtels, Ouais, ça par contre ça te choque moins. plus l'argent. Ouais. Tu J'ai vu, préfères c'est- faire ton Airbnb près de la plage Exactement, là? je préfère mon Airbnb avec les cailloux en bas et quand tu ouvres la fenêtre, tu prends des rafales de vent à 100 km/h. Ça, Ouais, c'est les ça me vacances. plaît, Ça. ça. Tu fais quoi là, Cédric? Là, je suis en train de profiter de la connexion Wi-Fi de la scène de l'eau. La pression monte. On va retrouver la voiture là. On n'en peut plus de marcher de ce suspense. Alors on court un peu. Attention, attention. Est-ce qu'elle est là? Elle là-bas? Putain, je sais pas. Oh si, je la vois. C'est vrai? Ah oui, elle est tout au fond. Putain, yes! On n'y a plus qu'à voir s'il y a un PV dessus. C'est joli avant de s'aller là. Pas de PV dessus? Oh, c'est pas un papier ça? Ah, c'est pas un papier. C'est le genre de papier avec des listes, des mots écrits dessus. Je sais pas ce que ça veut dire. Déchiré en deux, sûrement. C'est bien un papier de la sécurité de l'aéroport. Disant qu'on était mal garé et qu'on empêchait les véhicules de faire correctement leur manœuvre. Deuxième suspecte, maintenant il faut qu'on récupère la voiture de Cédric. Si elle est toujours là, devant un chantier. On voit la photo, il dit ça va. C'est un mot à faire signer par les parents sur le permis. J'espère que ce ne sera pas une petite surprise pour la tête. Ouais. Là, deuxième moment stressant. Yes! Elle est là, la coquine. Là. Ah ouais, on va préparer aussi mon anniversaire. Il y a moyen qu'on joue avec Doge, mais. Enfin avec Doge. Il y a moyen qu'on joue avec Pablo. Ouais. On va jouer avec avec nous, du ouais, ouais. Il y aura nous et Tom et Hugo, le batteur de Bagarre Light aussi. On est en train de répéter avec Tom et Hugo de BGL parce qu'on va faire un petit set chez Rémi pour le Macon Fest pour son anniversaire. I'm the Kmart soldier, through trash. I kept the stash of coca candy straight from Japan. Hologram, and she was never as young. Think you know what
get by. Something for your mind, mind, mind. Something for your mind, mind. C'est son gros, c'est Je viens juste de voir Pierre là-bas au fond, qui a les lunettes retournées, qui m'insupporte, ce garçon. Bonsoir ma gonflée, ça va? Someone to pick you from that bench. Well, that's what only took. Now it's much too late for me to take a second look. Par la suite, on va bosser sur des réadaptations, des covers de nos compos en fait, en version beaucoup plus soft, acoustique et peut-être un petit peu électro avec des nouveaux sons pour une recherche musicale un peu plus poussée. Voilà. Et puis ensuite, on va répondre aux quelques questions qu'on nous a posées sur la Dodgens Area. Avez-vous des idées pour le prochain album? Savez-vous quelle direction va-t-il prendre? Pour le moment, c'est vraiment à l'état d'ébauche. Je crois que Cédric il a 7 à 9 chansons en stock. Tout ce qu'on sait, c'est que ça sera peut-être un peu plus post. Ouais, ça reprend un revers un peu plus tranquille, beaucoup moins rentre dedans. Toujours dans l'univers métal, mais avec peut-être plus de mélo et plus d'ambiance encore. Mais peut-être pas. Mais peut-être pas. Mais ça, on ne sait pas. On dit ça, on sait aussi qu'il y a une chanson qui est vraiment vénère, donc on verra bien. Ouais. On verra bien. Il y aura toujours un peu de bagarre quand même. Ouais, quand même. Alors ensuite, le secret de la moustache de Rémi. Ah, il n'y a pas de secret, non, je la torsade juste au matin quand je me réveille. Et juste, j'essaie d'éviter que les gens la touchent, ça me casse les couilles. Ce mec vénère. J'avoue, alors ne vous approchez pas de ma moustache, enfoiré. Une question pour Rémi. La personne que tu aimes le plus? À Pierre Caillot et à Florian Magnon, je réponds Florian Cagnon. C'est naze. Ah là là. Non, Florian Magnon, c'est mon mari. Désolé Pierre Caillot. Abus. Alors, est-ce que la tournée avec Tom était un supplice? Ah, de ouf. De ouf. L'horreur ce type, hein. Grave. Je déteste. Jamais je veux le revoir. Grave, qui crève. Non, on déconne, c'était hyper cool. On a eu quelques galères sur la tournée, mais bon, grâce à lui, on s'est bien marré quand même. Ouais. Non, il a été top, ouais. Il a été super positif. Et voilà, quoi. Un big up à lui et à son système digestif aussi. Ouais. Assez coriace. Un peu moins fiable. Ouais, voilà. Quelle est votre chanson préférée de l'album? Ah putain. Moi, Cash Solar Energy. Je trouve que c'est la plus complète et c'est celle qui me fait le plus calme. Et genre, c'est aussi ta préférée en live? Ouais. À jouer? Pareil. Tout pareil. À jouer en live, c'est Airship 415J, elle est hyper complète, c'est un challenge pour moi de la faire. Franchement, je l'adore. Mais à écouter, je crois que ma préf, c'est Cathédrale. Ouais, moi je suis partagé aussi. J'aime beaucoup Cathédrale et j'aime bien Voyage. Je trouve qu'elle est, je sais pas, elle me fait. J'aime l'écouter. Ouais. Voilà. Je sais pas ce côté sentimental. Ça. Ouais, peut-être. Non, mais je trouve que c'est une chanson super réussie et qu'en plus elle est disponible gratuitement sur YouTube. Il fut un temps où vous partagiez des photos de supporters loin de notre beau sud-ouest ou carrément à l'étranger. Est-ce que vous le faites toujours? Bah, j'avoue qu'on a un peu mis ça de côté, mais je crois qu'on est trop chaud pour le faire. Cédric me disait qu'il avait quelques photos en stock. Et voilà. Une photo en Argentine. On a
Ouais, je pense c'est que ça va dépendre surtout de vous en fait. Ouais. Si jamais vous voulez nous envoyer des photos de vous en train de porter le merch en voyage ou ailleurs, nous on les diffusera avec plaisir. Nous ça nous fait toujours carrément plaisir de voir que c'est la petite dédicace qui donc on est suivi à l'international, ça fait grave plaisir. Grave.